Awor aki nos ta druk bezig pa wak pa organisashonnan ta inskribí. Dus tur inisiativanan sosial, fundashonnan anto asosiashonnan nan por inskribí nan job riba riba e website di di Bondoet. Anto ya nos nos ke yega na mas tantu job posibel pa duna e organisashonnan un chèns pa promo promote nan nan NGO. Te ku ki dia por inskribí? Dia dies di februari ta e último dia ku por inskribí. Pero nos ta pidi pa no warda te ku dies di februari, pasobra ya mas tempu ku nos tin, mas tempu nos nos tin tambe pa buska boluntario, anto pa pa drecha e job, anto hasi e mas atraktivo pa e boluntarionan. E aña pasá tabata hopi eksitoso, nos a tin 65 job, anto 950 boluntario ku a partisipá na Bondoet. E aña aki Echt nos ke yega minstens mesun kos, pero lokual ku nos ta haña hopi importante ta e kalidat di e jobnan. Nos ke e organisashon ta para bon, anto e boluntarionan tin un dushi eksperensia. Kuantu boluntario boso ta mek pa yega e aña aki? Nos no a pone amonto pasobra nos ta haña e kualidat mas importante ku e kantidat, si. Kiko ta e tipo di jobnan ku bo inskribí? Ya, e ta un bon pregunta pasobra hopi hende ta pensa ku hey ta bon dut, nos ta verf limpia kurá. Pero esei no ta, no ta, no mester ta asina. Bo por inskribí un job tambe por por ehempel pa promová bo NGO, bo bo inisiativo. Bo por, aña pasá ta tin un NGO ku a hasi un denktank, des manera nan nan a buska boluntario pa pensa hey ki proyektonan nos por hasi aña aki. Dus tin tin hopi posibilidat einan. E tema di aña aki ta duradero, anto ya esei hopi hende ta pensa riba naturalesa, anto esei tambe nos ta tene kuenta kuné, nos ta usa nos ta promova pa pa usa material di recycle, nos no a pidi blas e aña aki, anto kos ku ta tira afó despues. Pero tambe nos ta focus riba trabou boluntario duradero. Kon nos por mara un boluntario na un fundacion anto kon un boluntario ta sinti su mes asina dushi ku e ke hasi trabou durante e aña tambe, no ku Bondoet so. Tur e informacion ta riba e website di www.bondoet.com. Tambe por yega einan via di website di NGO Plataforma, ta ngobonaire.org. Tambe nos tin numero di telefon 777 2366 ku por yama of WhatsApp. Ta mi telefon, mi mes ta kontestá esei. Anto por traha un sita tambe pa bin ofisina di NGO Plataforma pa nos inskribí un job huntu. Unda e oficina ta situa? Nos oficina ta na Kaya Sir Bartola 15. Esei ta pega ku Dentista Hagens, anto nos ta parti edificio ku Architect Streefkerk.